Assalamualaikum teman-teman. Kali ini ketemu lagi dengan catatan Cibelung. Oke, sebelumnya jangan lupa like, comment, and subscribe dulu ya guys. Oke, kali ini kalian akan bersama mewarnai lagi nih sama teman kita yang namanya Nixnax. Oke, seneng gak kalian mewarnai lagi? Oke, kita masuk di coloring book. Kali ini catatan Cibelung mau mewarnai yang apa ya guys? Oh, adorable. Kali ini catatan Cibelung mau mewarnai apa ya? Coba tebak. Wow, ini seperti kucing yang ada di angkasa nih. Kucing astronot ya guys. Jangan lupa. Untuk kucingnya, Cibelung mau mewarnain warna apa itu? Coba tebak. Warna biru muda, betul banget, warna biru muda. Kemudian Kak Belung mau kasih warna apa ya? Mau kasih warna, coba tebak apa teman-teman? Warna biru yang ada putih-putihnya gitu ya. Oke. Kemudian kasih warna apa ya sama Kak Belung? Terus Kak Belung pilih warna apa coba? Kak Belung mau kasih warna, ya ini warna abu-abu paling muda ya. Di sini ini kucingnya warna abu-abu guys. Dulu Kak Belung juga pernah punya kucing warna abu-abu ya. Ya betul seperti itu, hati-hati aja ya. Seperti itu. Kemudian wajahnya juga warna abu-abu nih. Kalian di rumah punya kucing gak? Warnanya abu-abu kayak gambarnya Kak Belung gak? Coba tebak. Habis ini Kak Belung mau kasih warna apa ini ya? Mau kasih warna warna merah untuk bintang-bintang, karena peliharaannya Kak Belung ada di luar angkasa, ada bintangnya dong. Kali ini kasih warna merah ya. Kemudian warna apa coba? Kasih warna apa nih? Warna biru lagi untuk selangnya itu, untuk bernafas kucingnya Kak Belung, bener nggak? Kalau nggak bernapas nanti nggak bisa hidup. Terus kita kasih warna yang biru tua untuk selangnya yang lainnya ya. Kemudian sudah jadi nih kucingnya Kak Belung yang berada di sini. Sama Kak Belung mau ditambahin apa ya? Ditambahin warna biru nih. Ini kita kasihin di sini buat hiburan ya. Kemudian kasihin seperti itu. Seperti kelihatan di angkasa kan banyak bintang-bintangnya. Terus Kak Belung kasih seperti itu. Oke, ini hampir jadi ya. Nah, biar seperti ada di angkasa gitu ya. Nah, ini sudah jadi. Terus Kak Belung mau kasihin stiker nih. Stikernya angka 4. Oke. Kemudian apa ini? Kasih stiker lagi nih sama Kak Belung. Kasih stiker apa ya? Kasih stiker apa coba? Kasih stiker apa ya? Awan? Ya jadinya ini ada awannya ya, yang berhubungan dengan angkasa gitu ya. Jangan lupa juga like, subscribe, dan nyalakan loncengnya.